Obo ongkha khoroksa Tiprajwk bwri bai Wansa chelani kwtal album phaimani o Paharer Meye hnwi. O album ni actor ni mung ongkha Anupam Das, actress ni mung hingke Kareena Tripura. साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो Ang bo saimano norok amse kokhna mabaino Kareena Tripura no belaino chajaya ngui tongkhana. Phiaba o video no senya khosani norok no kaisa kok koinani muchugo norok je kono comment khaina sikang o video no pura naimani yagulo comment khaikan ke belai ke no chanai. Tamun hinke norok je Wansa gui tongmani pura abuni ulta phano ngui mano. Abuni bagai video no pura naimani yagulo comment khaikan ke belai ke no chanai. Phading ke video no chengla chiwano. Ang bo saimia o bwri sabo teibo bo jagani phiaba chung je saiman mani jora tei hinke o bwri Wansa rok bai koyekta album ma khaima baino sak sakni baiwo actress hni chui nakha. शर्म नहीं आई हैं शर्म नहीं आई तुझे Bayab song norona ang kaisa question khainai o bwri ni saksano actress ni Wansa gui nije sakni baiwo nije saksano actress ni chui nakha. Phiaba bini je katal album phaimani o Paharer Meye hnwi. O music video ni length ongkha 5 minute 31 second. Hinke o 5 minute 31 second ni videos nam thaniwo borok bwsuk joratai time nakhana. Angke Wansa go 2 mas, 3 mas, 4 mas, jure thang angke 5 mas. Norok ke bwsuk ni Wansa comment khaisale. Location ke to je sailap kari khaso ek bochor ka or shoot khaile mane ek bochor ui shi complete ungsio dabo 5 minute 31 second ni videos nam thaniwo se pura 1 bochor nangi thangapho. Beingke o 1 bochor pura film si release khlai khibio. Bose borongke o 5 minute 31 second ni videos nam thaniwo se 1 bochor nangjak o amaioi. Ang ba norok ni video ba baire rogo thangai kuno amsik location kaham rogo thangai shoot khlaima bo nugya kuno VFX rok bo nugya haino koyekta drone shot rok nalaikha koyekta cinematic shot rok nalaikha sani dewal ni dan step rok nalaikha haino kragma khlaite amsik bale ek bosolet nangnan kok krita सही पकड़े हैं obo 2-3 mas ji pai thana kok tongmani angke Wansa go norok 6-7 mas rok le biang haino guri roi biang rok langjagi tongbai khatang abo एडल्ट बात मत कर इधर माँ बहन खड़ी एडल्ट बात मत कर सॉरी Nakardi bayab song osini Sanai Kokborok channel ongkha mataini ashirbat bai kathar kubui khlai snam jakmani o channel o chung kunu khuk sitra eba kunu khuk hamyarok saimanya busidi ta norok bo समझ chini Sanai Kokborok family o joto chrai khonai okra chakra krung phaijakba जों mohai khuk sitra rok saimanlia haide ba अच्छा hai angkede obai borok rok no कान में झाड़ू डालूंगा और मोर बनाऊंगा मादर चोदो tabo khe chini Tripura sarokni bagai joto ni se nangkukmani message norok nornai are angyo o bridge norno sawi khnar nei মানে অমো বরংনো কিসা মেসেজ রিনা বাগিনো অ ভিডিও খাইজা খাই but or kaisa topic dong ao जों bunu khable nung chini Tripura sarokno bobai message rena nai tong bayab song bo chini Tripura sarokno o album ni bisingtei tamo message rena nai hinke Wansa rok chini Tripura sani hathai hafung eba hugrok guri uina na phaikan ke waisa nungma bainche hamjagui thangte khapho ट्यून चेंज मामा ani hapungo nung sabo phaika nono waisa pha nung nugya kho o harungni chela ni hapungo nung sabo phaika nono waisa pha nung nugya kho o harungni chela waisa pha nung nono nugya kho obodini ni message obai kladi nung chin Tripura sarokno message rena nai tong Wansa chela chin Tripura sani hugo guri gui beragi nena phaima se waisa nungma baise o Wansa chela no hamjagui thangte khapho aboni pore hinke bkha hablaite oi masalaikha tongtholaikha guri laite kha chalaikha laso hinke ya khelaisi pairoi payu hinke oboni ni message ongkha haita chin Tripura sarokni bagai ungui mano je nora hamya wan same je borong ni borok bai sidi khayo ne but or kaisa topic dong baksa borok ba hamya comment khaina go saimano are nungsikani simingsi siwi tongo Wansa bai shooting khlaikhan ke hamya himjaknai hamya comment khlaijani siwi si tongo hinke nung tangile khaiba do thik ase nung kaisa topic no tei videos namai tongo nung Tripura sarokno message na bagai videos namai tongo hinke kun kokri hai hinile obodini ni message Wansa Bai Tiprajwk ni love story obodini ni message bayab song ang o video no tei kisa kolok lagi entertainment purpose ni bagai videos namnai himani ang tei snai manlia ani ba tamas kepal sali yang sido o video no sana hini bar marai mani si ang bok khro gami gitu sinyala o video nang kis nai malia urusang nang tis khna malia
O Paharer Meye re tur likma chakai khai re tu la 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 muna angte siknamal yo. Tabole norok video pura nai bel hande comment khai sa norok tama sanamo chu angte kun salia ang video rok te indi family han gameplay te persna ang thangka an bokrok per panya la ur chamul khna ang video rong nai mikramal ya.